الحمد لله معز من أطاءه واتقى ومذل من أضاء أمره وعصى مجيب دعوة الداعي إذا دعا وهادي من توجه إليه واستهدى من أقبل إليه صادقا تلقاه ومن توكل عليه كفاه ومن ترك لأجله أعطاه فوق ما تمناه أشهد أن لا إله إلا هو لا معبود بحق سواه هو الذي يرى دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه خير الأنبياء مقاما وأحسنهم كلاما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. تنوبي علي أبن ما كورتا كي كنا جامع مني سرانا نيكتوه أكا نيامريا كونكو أبن ما حلاكي كي بركبا ما منيا كي يربونيا إكاكا نيامريا كون فونيونغويا نيا ويلي أبيكا ويلي جابي ni tamana ka segere abiteliya ki kumbe ni jigi semala na soro nafigiyati ajigi semena abi jigi fama ka fama do me shereya kafo ale kelen pewde ni bato ka katnyere la ale de fama ye mi mene dugu mene abo tamaka me abaye faranuguma sanfe sudi bifina me shereya kafo Muhammadu ya ka jonye aka ciden do min subante abe ala fe kateme beka ala ba fe kateme beka imani kumbere mine chogo imani teturu chogo ala kira kausani ya sallallahu alaihi wasallam kanyina ala fe aka salini kisi jide aka anaka somogo ana jenyogo ani mama tugura kanda inko ka balo aka ka fato aka sale ko chamana ni kisi ko chamana ko fe nya funi islamia fulie ودي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمبي أنكرم غفو كنبا بلا جليفو ولاندا من دير أمو كانغا كموكا ودي مسوكا فرسو بسكا كابولو الجنة سوي جغدي وبسكا سيران نغيا بولو جغدي كتا الجنة كنو ولanda de diramo insha Allah mina kuma ode ka nga donta ni fitini hakela nambi kla kuma na wati me anya kanuka kuma kunche ni ladili kando ye halnote walanda ina ko de ambalma muso ni ambawmo insha Allah ode anga programu ye ambani na ala fe ala kan be sababa mo fota ani keta bela jelena ambado fenwo fembe glangunde bala hada made ani jine ala ko ale yo glan o ka bato de ni fen glana ko min kamo na yo bla ka ta sira wala la ti lafiya koy o de lan sengane do be furuso la o de la furuso kele do tasma sowi o de la lafiya te o de la furube siri be ba e siningene o ta nyon wala tribunal la do rete koy ala ka nyamariya ani ala kiraka sharia sallallahu alaihi wasallam ode blala ma chama fe ambani na la fe ala kan kada ala ko kale jineni hada made amudan foi kamo fuka bato hada made unga fenglane o mi ye fen la fule ye hada made ko ni la fule do ala korode o ka fenglane hada made mana mobli glace sa yoro do be essence be kola yoro do be tulu be kola ni gazual madu yoro do be gazual bu kola jibi ke yoro dola ma shite kungulo gele yake kafon na ngata jike yoro ngata isansi ke ma shite somo parce ibado wa alayhi salam wa rahmatullah ibado ni yoke atinye fiyo bolma fen binatnye o hada made ka glane e mase ko yele mahima kalabantia kola ala ko ikamin ke munebi kuma chama dola ambo dorani sengena be ala don kamo وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون
inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin akale majinen hada made da foi kamo e mudan ne mudan ale de anda akama jinen hada made da foi kamo fuka bato ko wade ale ma nyinu fe ko ale ala la dumni koy ale ala ti dumni ke ale de garzige tigiye garzige mi imana tawota fente wala ode alay o alay ni de fani o wala sa anga furu so ka ke ambulo aljina soye sharti dama do bala anga je ko fonyonye ode ye ambal mom so be ka bla ikuna kafika nye kunanja ani lahara kunanja agulone mbe fen sabadela taqwaha li rabbiha wa ta'atuha li zawjiha wa hirsiha ala is'adihi ika agulone mbe fen sabala wala sai ka lafiya ika furusola ika nye soro ka lahara soro fen sabadoro afolo folo ye kasira ala nye ibi koko ke akay ala kamo ni ya kede ko mawka fo lafiya tiye koy ite lafiya soro abadan ibi koko ke akay ala jati kamo oy folay flana jumeye iki chela bato akana ke ala sosoka fefe no dagale do nayi blawla ka ala bato ka asabana jumeye iki chesiri tuguni cɛ nisɔn jalila ani denbaya nisɔn jalila n'o ye denw ye ni fɛn saba ni bɛ maa min bolo i ka furu la a ka ca la ala fɛ sigasi t'a la i bɛ kunnaja sɔrɔ ala k'an kunnaw ja ala ye siranya o de ye jumɛn ye o de ye bɛ ko kɛ i k'a kɛ ala kama de la dɔw ko ala ye siranya yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ala ko min ka kɛ o ka kɛ a ko min ka to ye o ka to ye kuma caman t'a la ijija ibe ke maw nyana cogo mi ikele ni ala kele ka kete fana o de ala Israel o adon de pe bina furu min ke kunjume mbala abike mungamo e bina furu de labato wala sa ka fo a ko karsa fana beta wala sa ka fo a ko nye karsa la dege wa ayo cogo ya tede ijija ibe ko ke akake ala kamo ni yo ke doron wallahi ibe lafiya imbe duskunde la abe duskunde la wa ma sita soro foni ala sago ke odele be mai ba soro na folo baba bulo ebe mai ba soro jama baba ko ebe mai ba soro joro baba bulo e ba soro tsaka suno ko sufe se fe mi ya gla o ka min ke ami kolo ye o fana ba kolo de ka de fe be la jele mo ni kolo ala bi fe be kolo ka de mo ni kolo dan fe on ye ala bi kolo ka de dan fe be la jele mo ala kan ke siamo o muso ki jantola aka cɛ dɛmɛ ala batolila ka ala kosuma u k'u janto seliwaati la u k'u janto halala duna ni yɔrɔ in maa caman de bɛ pan nin kunna o furu bɛ se ka lafiya cogo di furu bɛ se ka ja cogo di aw tɛ ɲɔgɔn su ka kɛ ala ko kan a tɛ ɲɔgɔn fatani ka bɔ ala sɔsɔ ma a tɛ ɲɔgɔn su ka kɛ halala dunni kan an bɛ se ka lafiya cogo di o de la barika samana ka bɔ kow la n'i y'a ye du kɔnɔnaw bɛ komi tasuma bi n'i ye nin bɔ a la tɔ b'a dɛn dɛ an don yamaruyara ko an ka ɲɔgɔn su ka kɛ jumɛn kan wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wa la ta'awanu ala al-ismi wal udwan kuma kelen dɔrɔn de don wa ta'awanu ala albirri wa taqwa a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲumankɛla ani ala ɲɛsiranya baaraw la wa la ta'awanu ala al-ismi wal udwan akana nyon deme junumu ko ni dan sago ko la ala tanama ko kelila nimbe mimbi ambulo ebe manga minyo furu kono ami ala ko ya ka dogo de abe soro nye ko de no fe e do e ka manga ke ka cheti saliga nye o ka dogo de an ka nyon deme jumena o de ala koy an ka nyon fakani ka bo jumema o de ala sosoye من قرد يقول تعين زوجها على طاعة الله على بطلها وتذكره بالمحافظة على الصلاة في وقتها أكاد شيء أكل جني واجب بلا جلي سلواتنا والبعد عن كسب الحرام أني كي يرى جنيا حرام الدنيا حلال الدنيا وبفر كل يرى لبك على بطل حرام الدنيا o be farikolo yɛrɛ labɛn ka ala sɔsɔ i hakili to nin na dɛ i b'a ye
farkolo min kolonedo alaye nabi feka ala bato kanye asababu teliman bado ya ka halala dum farkolo yere ala yere ba programme ne do ka koro ngadomi faraka bike automatiquement iba yabe ala bato kasoro courage bala kasoro amasenga sorala ga farkolo kele do ka labe haramu duka mo hal na fa bi wuli ka farda sele akena fiye kulide dawo abiseng abi toro adusobe kasi atisaka ala ko ke kadi wadela ala yikato akachide ulum minun kawsani bela jeleye ulum minun kadi ala yikate membeka chideni nabi manunu ayemu fuye baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan aku au chideu ya ay wele kerengere wele jogo chama be ala bolo de wati da ba fo mu'minu wati da ba fo nabi nyuma wati da ba fo chideu wati da ba fo kafiru ay chideu kerengere ya ka kuma si ulu da mamo ni nana ko ni dutigi ko ni mena yoro mi dude nga kuma ko ni te suguleu ala ci kan gelen bade fo ya nga makla be nyina ne do ko ya ayyuhar rusul hey au chideu ay dunike fensanu mawna wa amalu saliha aka soraka baraj manke kuma koraj maye yani ka baraj manke fensanu man blay ko bara kono folo non te ne ko kibe baraj manke ka soro fen no len bi kono bara kono ibni yere senge itisaga ke kan yakele ni yake atina mena ibulo wala yasubillah yoro ibeda folo furu muso ba fu chede na botodo asema na se dala wati mi abita hey karsa ita to flede sira ala nyede kanana haramu do ninde ngona de neba aw nyininga aw ni ala che muso jole bene fobi bebe kulela parce que ame tota kuma ndela ni ala mafaranga ame tota kuma na famita nyele la hara bebe kulela furu mandi cheti se muso marala muso ya keta ne ko bana donente wa afura donente wa bana dona fura dona ame muneke siza aka bara doro ala mo be bara inde lambulo horo muso ba fu chede folo kita to fle kanana haramu do ninde ngono de be yango muso de ba fu aja boto dal ayo ay hakli be nga uniform ko ina wa nyemi fi hakli bala wa yakli be tonche ina wa be ke siningena de enata rasulullah na ma shwene ka be mo ga ana shwene ke kana doye kono kana bla kono bara kono kana bla idde kono bara kono ere be lafiya chogodi ala miye da o ke ka min ke ma so mo be lafiya so chogodi kullu no betande o ko muso ke chesire halala dunina ka chede me wala sabiratan ma akasabali cherno fe radiyatan bima qasama Allah laha akajeni ala ya gazige ke miye klalila akajenoyi ambe senga fe fe labbe amma jeni klali de e manga mimbe dugu kono mundo wari ko manga be mundo ibe beye kulela jamana kono nyedo geleabe amba nyina ala fe ala ka jamana imbasi ya islam jamana bela jele ngai be imana ma manyini ngam maliana ode be ne ka ko ya masita fi ko alhamdulillah yona fe jamana ka gelende ya dugu ka gelende baloko gele nyedo aka gele nga eni ala che ekme du ebe duni min soro ka du sisa imo ke bodwa e mo ke yodwa fini min be bolo ka almoro kono e mo ke yo marawa sabara min bi bolo imo ke ni mo so yo marawa munayti ala wala nyum do dole radiyatan bima qasama Allah la fuma ka jeni ala ka klali fuma ka jenaye ka foko ala ne bi se klali la ala te fenge bansa boy ay wari di domo la alla ni wari kunte o tene ala dom ay doke fantaye la alla ni wari kun diro mo bi jama do yere be abe ya do mo ka kala ka minawla parce que no kuma ke o bi fili ayere mo abe ni mbeke de wala san kuna ka ja do be abe fitini ndomo bereta bolo fitini fana ba bolo ala se klani la de ala mana koko ke huwa ahkamul hakimin ko do go ko do mbade do panga do anga jeni ala ka klaliye ni ma jeni ala ka klaliye te lafiya fiyo wa muso be kesiratu dajar min be kula yeremo ma lafiya ni beta ni tenche bolo ni o tigite lafiya de aba shi ke nyina wa lafiya
ate lafiya sɔrɔ fiyewu k'aw hakili jigin tariku kuma dɔ la nabi ɲumanba dɔ Ismail ala ka jɛn b'a ma alayhi salam ala ka kisi b'a ma nabi ɲuman do nabi ɲumanden do ala jɔnba do a ye muso min ta a ka magan sigi in na n'o waati n'o de tun ye kungo kɔnɔna fin ye a ye muso min ta muso in ka lahalaya aw bɛɛ y'a mɛn o a fa tun bɛ taa ni ka segin kɛ Ibrahim depuis ala y'a yamaruya k'a ka den fitinin bila ye depuis a denyɛrɛnin ma a y'a to yen a jɛnnen ni ala ka tilali ye a ma kuma caman k'a la o bɛɛ ye walanda ye o de la hali a ye den n'a ba bila yen k'i kɔ don yɔrɔ min waraw bɛ yen saw bɛ yen hadamadenya yɛrɛ fan si tɛ yen ɲɛnamaya fan si tɛ yen hali ji min ta tɛ yen yɔrɔ y'a dan ye dɛ ji min ta jinin dɔ de tun b'u bolo o lasogolen don Ibrahim y'a kɔ don yɔrɔ min an ba Hajar ko a ma a ko e bɛ sɔn k'anw fili yan wa ka taa k'anw to wa e bɛ sɔn k'anw fili yan ka taa k'anw to wa siɲɛ sabanan a ko Ibrahim ma o tuma i ma de y'i ɲamariya ni nin ye wa Ibrahim ko awɔ a ko taa i ka n'i kɔsi ale bɛ hinɛ aw na ka tɛmɛ k'a t'an labila fiyewu Allahu akbar anw n'an ye ninnu ka kumaw de mɛn an bɛ nisɔndiya nka gɛlɛya fitinin mana an sɔrɔ n'i ye maa dɔ ye kuma na i b'a ko depuis u wolola u ma hɛrɛ ye fɔlɔ wallahi a ko Ibrahim ma ko i ma de y'i ɲamariya nin na ko awɔ a ko taa ka n'i kɔfilɛ taa ale min y'i bila nin na a bɛ anw dɔn ka tɛmɛ i kan a bɛ hinɛ an na ka tɛmɛ i kan ale de ye kɔlɔsilibaw ka kɔlɔsilikɛla ɲuman ye ɔ Ismail ka segin o kuma in ma Ismail nana kɔrɔbaya a ye muso ta muso min bɛ ala wale ɲuman dɔn o ko ka di ala ye dɛ a ye muso ta waati min fa bɛ taa ni ka segin kɛ n'o Ibrahim ye ala ka kisi b'u bɛɛ lajɛlen ma a nana fɔ a denkɛ kɔ don dɔ a y'a sɔrɔ a bɔra a taara donsoya la ka bɔ ka taa fɛn ɲɛnama dagalenw faga kungo kɔnɔ o bɛ bɛn silamɛya la an bɛ min wele ya donsoya k'i fan bɛɛ nɔgɔ ka woro dajiw ni fɛn nɔgɔlen ni barika banniya la o ye somaya de ye o tɛ donsoya ye ala k'an kisi o ma a nana a ye muso ɲininka ka foli kɛ k'i cɛ bɛ min muso nɛnja in ka kuma lamɛn fɔlɔ bana a ma taa yɔrɔ se a ko k'o taalen don a ka siban yaala la fɔlɔ ko ci foyi t'a la n'a bɔra dɔrɔn yaala ale t'a dɔn ko nin y'a burankɛ yɛrɛ ye a kumakan lamɛn dɛ ko a taalen don a ka siban yaala la a tɛna fɛn sɔrɔ a tɛ segin so a tɛ lafiya ko nin ye maa yɛrɛ tɔɔrɔ la nin furu in na sa Ibrahim y'a ɲininka ko kuma aw bɛ mun dun yan a ko mun dun yan wa k'e ɲɛ bɛ mun de la an bolo yan hɛrɛ jumɛn bɛ yan an bɛ tasuma de cɛ la depuis n furula a ma hɛrɛ sɔrɔ Ibrahim ko k'i cɛ mɛnna dɛ a ko ko n'i y'i sigi yan kɔni tile na dɔ k'i la dɛ ne ma d'a la ni nin natɔ don dɛ Ibrahim wulila k'a bɛ taa a ko ne taatɔ don n'i cɛ nana i b'a fɔ a ye ko maa dɔ fɔra a kɔ ko min b'a ka da la k'a ka falen Allahu akbar a ye kuma kɔrɔ ma fɔ a ye dɛ ale ɲɛna ko nin ye fatɔkan de Ibrahim taara Ismail nana fo wula fɛ a nana waati min a sɛgɛnnen muso tora kuma caman ni fɛnw la a da la a yɛrɛ de ye muso ɲininka ko yali maa ma fɔ n ko ko cɛkɔrɔba dɔ fɔri ko yan nka ne yɛrɛ ma d'a la n'o ye maa kɛnɛ ko yan fatɔ bɔlen de don a t'a dɔn k'o ye cɛ yɛrɛ wolofa de ye nabi ɲumanw fa de don Ibrahim ala ye cɛ min wele k'a teri a ko fatɔ fana ko a bɛ cogo di a y'a taamasiyɛnw ni fɛn fɔ a y'a dɔn a ko a yɛrɛ bɔtɔ k'a ye fatɔkan dɔ fɔ k'o ka jugu n'a bɛɛ ye a ko n'i nana ko k'a f'i ye ko min b'an ka da la k'i k'a falen ko nun t'an ka da la yɛrɛ a k'i ɲɛ b'o la dɛ a ko ye ne fa de ye a ko n k'i furu sa wa n y'i furu sa n y'i bila ala kun tɛ sɔn a ka to a bolo abadan se cinenw caman mina b'u la o zuriya la ala kira bɔra o de la sallallahu alaihi wasallam a nana ka na muso wɛrɛ ta Ibrahim ye san damadɔ kɛ a seginna ka na tuguni a nana yɔrɔ min a nana fɔ denkɛ in kɔ tuguni muso y'a kunbɛn ka ɲɛ muso kura min taara k'a kunbɛn k'a bisimila k'a fɔ k'a nɛgɛ nɛgɛ cɛkɔrɔba y'i sigi san fa y'i sigi sɔɔni cɛ bɛ na a ma taa yɔrɔ jan a ko ne ko n denmuso aw balo ye jumɛn ye a ko anw bɛ hɛrɛ la yan dɛ anw balo ye sogo ni nɔnɔ de ye k'a sɔrɔ a tɛ ka sogo ni nɔnɔ dun Allahu akbar a k'i cɛ lahala bɛ cogo a tora a bɛ cɛ tanu a bɛ fɛnw fɔ a la Ibrahim ko a bɛ sira ɲini a ko muso ma a ko n'i cɛ nana i bɛ n ka foli fɔ a ye i b'a ko min b'a ka da la k'a ka sabati o f'i ka jɛ ni ala ka tilali ye an bɛ nin kisa ninnu mɛn a bɛ diya an ye nka est-ce que an jɛlen don ni tilali ye aw ka furu kɛcogo yɛrɛ lajɛ depuis furu bɛ daminɛ
maa si tɛ fɛ bi a denmuso ka furu fantan ma n'o furu kɛra a bɛ sɔrɔ ka sigi ka bolo da sen kan cɛw tɛ se muso mara la dɛ a don t'a bɔ ta e dun y'i den kɛ marchandise de ye k'a feere e bɛ lafiya cogo di jago de don wa jago tɛ o i b'a ye ɲininkali bɛ kɛ fɛn bɛɛ la bi ni furu kɛtɔ don fo a tigi k'a la ko maa min bɛ ala ko ɲininkali kɛ o ka dɔgɔ dɛ ɲininkali fɔlɔ min bɛ kɛ de ko a bɛ baara jumɛn na a bɛ baara jumɛn na mobili b'a bolo wa u ka du ye duba de wa fo dɔw yɛrɛ bɛ taa hali daga min bɛ sigi u ka du kɔnɔ ko kilo bɛ ɲininkali kɛ la hawla wala quwwata illa billah barika bɛ na cogo di lafiya bɛ kɛ cogo di ala ka faamu ɲuman d'an ma ala k'an bɛɛ sababa ma muso kan ka mun kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kan k'i cɛsiri tahussu ala silati walidayhi wa rahimi muso kan ka cɛ su de k'a ka sinji tugu ka to k'a fɔ cɛ ye an famana ka taa bɔ i fa nin ye dɛ an famana ka taa bɔ i tɛnɛmuso nin ye dɛ an famana ka taa bɔ i ba nin ye dɛ i balima nin bɛ yan fɛ an tɛ taa bɔ a ye muso kan k'i cɛsiri nin de la muso kan k'o de kɛ ka caya wa a kan k'u bonya n'u taara bɔ a ye a kan ka sabali u kɔrɔ a kan ka kɛ tiɲɛtigi ye a ka lahalaya bɛɛ lajɛlen na a ka lahalaya bɛɛ lajɛlen n'i ye nin ko ninnu kɛ cɛ in dɛ ala de b'a tɔnɔ min ka di i ma fo an ka fɛn dɔ fana faamu adamaden tɛ kɛ mɛlɛkɛ ye dɛ o bɛ cɛw hakili la bi o bɛ muso hakili la ni cɛ min bɛna muso furu i b'a ye a bɛ mɛn munumunu na a bɛ ka muso dɔ ɲini ale yɛrɛ mago bɛ jumɛn na muso mɛlɛkɛlama o tɛ yen maa jumɛn bɛ yen ko fiɲɛ tɛ min na e yɛrɛ bɛ cogo min muso ninnu bɛ ten de maa si tɛ yen min dafalen don e fiɲɛ bɛ e la cogo min dɛ fiɲɛ bɛ muso ninnu na ten nka ala man'i bila min na arabuw ka kuma don ko maa la yudraku kulluhu la yudraku julluhu fɛn min bɛɛ tɛ sɔrɔ i jija i k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ se ka min minɛ i k'o minɛ o la n'i y'o kɛ i b'a ye ala yɛrɛ b'i dɛmɛ e seko ye min ye i k'o kɛ muso kan k'i cɛsiri ka cɛ bɛrɛ k'a nɛgɛ i n'a fɔ cɛ fana bɛ muso nɛgɛ cogo min yɔrɔ ni walanda ninnu ni dɔw bɛ na n'a ye u b'a fɔ a ye musow ta fɔ a ma cɛw ta fɔ ni walanda min dir'i ma i bɛ kuma o de kan dɛ a fɔra ko muso kan ka a ka so kan ka k'a bolo alijinɛ so ye cogo min n'o tɛ an b'a dɔn bɛɛ lajɛlen n'i ka hakɛ dɔn ni ma fili an sigira karamɔgɔ min kɔfɛ yan ale tun bɛ ka kuma o hakɛ ninnu fana kan a kan k'i cɛsiri a cɛ ladonni na a kan k'a cɛ nɛgɛ an takuna aniqatan fi malabisiha a kan k'a dɔn a ka fini don cogo yɛrɛ la muso kan ka a cɛ minɛ fini don cogo la sokɔnɔna fini don cogo ani kɛnɛmana fini don cogo o man ka kɛ kelen ye nka contraire de bɛ an ka silamɛ musow bolo bi an balimamuso caman bɛ pari de n'u bɛ bɔ o de ye contraire ye a kan ka pari de n'a bɛ to so kɔnɔ a cɛ kɛrɛfɛ nka bi jumɛn bɛ yen n'a bɛ bɔ de a bɛ pari n'a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la a bɛ pari n'a bɛ taa denkuliyɔrɔ la a bɛ pari n'a bɛ taa tɔncɛyɔrɔ la a bɛ pari yɔrɔ n'an y'a kuma fɔ u b'a miiri ko sabotage don n ko musow ka kɔɲɔ yɛrɛ cayalen don cogo min hali n'u bɔra jinɛw ka kɔɲɔ kalama u b'a uniforme kala ka taa la walahi tellement i b'a sɔrɔ dɔw bɛ dɔgɔkun tile 7 bɛɛ ale bɛ kungo dɔ la i b'a ko bamakɔ kɔɲɔ bɛɛ kalifalen don ale kelen de ma sɔɔni o sɔɔni dɔ ka kɔɲɔ bɛ yan fɛ ni kɔɲɔ e bɛ se k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin na muso kan ka cɛsiri k'a pari a cɛ ɲɛkɔrɔ cɛ kan ka pari muso ɲɛkɔrɔ muso fana kan ka pari cɛ ɲɛkɔrɔ sariya y'o de fɔ nka anw taw b'an bolo bi cogo di so kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn koyi an karamɔgɔw y'o fɔ an ye ka tɛmɛ o i b'a sɔrɔ fininin kelennin de bɛ yen a b'o de don so kɔnɔ a b'a yɛrɛ kun na sa cɛ yɛrɛ kɔni tɛ gu yɛrɛ dɔn nka n'ale kɔni bɛ taa kɛnɛma i b'a parilen de ka tila ka taa don ala sɔsɔw la a bɛ na latukɔlɔ kasaw k'a la parfum kasaw k'a la o dun ye haramu de ye a tɛ bɛn yɔrɔ silamɛmuso caman tɛ fɛ o hadisaw yɛrɛ ka lakali bi n'i ye se k'u ye o de ye jumɛn ye ala kira ka kuma de don ne ka kuma tɛ dɛ i ka kɔrɔ ne ye man kɔrɔ ni ala kira ye dɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ayyuma imra'atin ista'tarat muso a ma muso bɔ muso la dɛ muso ye kasa jalan k'a yɛrɛ la ka bɔ cɛw y'i kasa mɛn k'a sumu cɛw y'i kasa sama kare kɔnɔnaw na bɔlɔn kɔnɔnaw na a ko fahiya kɛza ko ye tantɔ sahabaw ko tantɔ ko kɔrɔ ye jumɛn ye a ko zaniya ko jɛnɛyakɛla muso don a ye jɛnɛya kɛ o de la dɔnnibaaw ye nin yɔrɔ lajɛ o ko n'a segira a tɛ bɛn a ka seli fiyewu f'a ka janaba kɔ a maa joli bɛ nin ka kɛ bi a ka ca kosɛbɛ
ikanga labede ichenye koro ikanga labede sokonana ikanga labede mami intari takana ke kelen suganti bela jama becela kanani ikanga labede nyekoro nga ete labe o nyekoro ibe fini fusu fasaw de do nyekoro ibi yere de labla o nyekoro nga ni be bokata wali tew nyekoro de bi soroka labe o tesla muso ka bara de ala ka famu nyuma ndamu muso kangi haklito aka niso jala wati bela jele ka niso ja hada made ko yi hakli de ni ala imami so haklila wallahi baya bisaka ko yere ke chogola ebe ka chemine chogo ka chere nege ka bere wallahi bi sago be sura ala kasura makeni mangai e chella jeke ni ya ala kira ye musoka kuma fa sallallahu alaihi wasallam akon naqisatu aqlin wa din neni tede kira de wasfunoy ku haklin nagasile do o ka dina nagasile do o ko rajmaye muso yela makateli na fo fiya bi ci chogomi ngawna tabe aku haklin nagasile do ngai ba soro muso masiki panga abiseka tiemi doctorat ba bulo diplôme ba bula ba autonomie ka kunlo be nyagabe amuna ita nege ala yo sedi musomo ko feraw di musomo ko musoka ni soja wati bela jele a chenye korodi kai lita'lam anna miftaha zawjiha kalimatun latifa wa ibtisamatun raqiqa takhruju min fiha ila uzuni kakuma kan duma fa chey oy che duskun kilede duskun kile ni be kuma wati mi ka kuma wati don kana tika ika problemu fa ya kasno wati kana to na dona duda fe doron ika boli kana ika problemu fa ni yo ke doron abe memoriser akunlo de la man yedora jabetike parce que ere yele problème yele de fa hada made kan ko nunu fama an nege aka dumnike aka lafiya na kala wati mi kuma fa ni no yayi wallahi ya yere bin soja e ko hada made ni be lafiya yoro mi abi boli ko yoro de segerew siga sitala bela jere bodon iki chesirola ka kuma kan no mo faye ka kuma kan faye minunte ma jogi ka kuma faye minunte hada made blessé kuma kan mayinde ko kuma muyinye fochogo muyinye fochogo lisanuka asaduk in talaqtahu ya'kuluk inende imuso warala madedo ni ya labla ka furusa dorabidu ibaye mabi nimisa ko munaka kumana ngaka dogo maka nimisa ko munaka makuma kana kuma si bla fiye fe fika miri folo mina kuma mfo baraji balawa mina kuma mfo abe glani kewa mina kuma mfo akololo ijumeye ni miri la nina wallahi baye bi ka kuma contrôler kosobe ngani ma miri nina ebe kuma mfo alne ko kati kika ya fi ma biya nga miro mirala jabitike amiro mirala ikoni ya fitini do bena duskuna kuma beleseli ka jugu kateme murutike le noka muru mana matike a joli be keneya nga kuma do be wallahi bi shike na fori mati boy kono kuma jugula fo maki janto ibe kuma minu fo ifuru chenyena e ka kuma nogo mani minu faye ikulu kerengere ku senze kanye amana do ka ichesiri ni mina faye ni mbani sojawa katoka faye nimbita kuma dumau halo bi be sharia la ka fen faye femi hal na sabatilete ina fa bi be che ka fen fa musoye kuma mi hal ni nyete che be che ka fa musoye sizan bado ala kira yan suka ko ka fa e che kan ka teme nyebeka musoye re bado tigiti ko kalodo nga wallahi a fole abado kalodo de nga kadai adale do la kateme ambe hadisa minun dawla kala ye kasura hadisa nunu ye kene mawnde te wuli fiyo e ma nyebe e kon bado ka foki chema ine nyebe me kuma do abe no babla duskuna fe ka tuka ni fana fi chei muso jele ben fa chei bi muso de bi fetoro cheu ku nege nga muso jele fana ba chei nege bi o ka dogonde wal ma bu nyena ko chewere fana te jado bleya abita sugula yo beke sengena joni kamo abena doro iba kumbe ni kuma ya gazi bana de alita fofolo ampulu tigera de Quran fakir nana de urobne kera tande ya klisigisa atina goli ngabi siso ngona ya de ko keni hakli maya de be fen tono bo ni ala hikma di mami mo
o be lafiya ka ko la kosobe o de la koni hikma dira mo mo faqad utiya khairan kaseera ko ala hera bilbile badamo ala ka famu nyuma ndamo muso kanga ke an takuna fi kulli laylatin arusan akijida shuwoshu akake konyo msoyi shuwoshu ikana kamale ngoro na bojifle wallahi amagote fuela ni naganita amagote fuela ni naganita wulu dosokoro hakli bola yoro hakli tola de e ka bereta kibta wulu kunchiban abijo atijo ngasogo kolo da blakoro abina ba biro kay bi bereda ko foka seme bladuguma o ye feye hakli temina hakli be mina ne mo nege nege ba soro chogodi chen nege nege ibaye o de la hali muso kegumo bodo obuto chen nege nege nina ko ka chiufo a chama na fana mo go be nyana bo fo muso kan infamo akijija ka ke konyo musoye shubela jele aka pari chenye koro ka kuma kan nyuma fo chenye koro ka che bere bere akijida halna madese akana suno chenye yoro muso be kulebi wa fo ko sokono baraw yara chara ako ko sokono baraw ka kelenti sekake ako ko fenti faraw ka aka ko be maka ba ko yade ako baraka chaw ma ako fenti faraw ka ni ye fen faranga kuma fo min tala o be toro de ko indu ye sharia de dine de do ma tisaka mashi joro taw en fle centre min konata biriki de dadara nyonka manzo ke biriki dafalen de tabu dada nyonka o de kera soyi ibaya bi se yoro dola aba fo aka menevuru ye kaka biriki tagana na ya tagana bi biriki kelen chechi ka clanche doyi o ba yira ko dafalen se ka doyi clanche de bi doyi nyana mala mashi se ka mashi placeta ni ye sera ne do ray dalen de tiyera la mashi se ka mashi placeta ba do hal ni shira kan fo ni medo hagle mina man do alaka famu ni mandam alaka famu ni mandam alaka anduskon sabati anga famu daw ba fo wati be kanyu tonyo kango ko ni flananta ma jammiye ko kata mi ko dila ngawon tede alaka kuma dedo alakira ka kuma dedo sallallahu alaihi wasallam wala sa musoka seka lafiya faki chesiri che bere bere lila suwoshu akake konyo msokuraye achenye koro akiyoro janya jalakili minu ni kunyere tala jalakili minum bina ni kololo yaka iba soro dow be ya lebi to kuma koro de la na chefere la barola sante mene kuma de absingo de ke ayi bangani insane ninketa ni che lafiya wati de o jalakili wati te jalakili wati ufana ba damo che lafiya wati kanoke jalakili wati wallahi yere nyina ko ibaye ni che hakli mado ay rebi molo yere ba ni muso ye kabako muso de o muso chama biyam amuso chama be amba do halni hada made on chama nyana wallahi do be kabakodo furu muso do be ni yeseke hada made ni photocopy machine be hada made la ibo photocopy ko chaya telmo jogo kan telmo lada munedo telmo be ala kira kasiraka sallallahu alaihi wasallam o aka yoro janya jala kili chamauna muso ye fenye wati be ibaye o ko in kada e kosobe onnabe jalakilini keliyake akada sodala keliya nyine do sharia la alghiratu min ad-din keliya ire dine doy ni mami te keliya dine ti bulo nga keliya tamante men mayde fe be na temena danka abi wole ko tagutu koro ire do kullu shay'in tajawaza an haddihi yusamma tagutan fe dansa go abi wole ko tagutu keliya mana dansa go abita bange fenwere la hasidiya de bina kono abita bange fenwere la juguya de bina kono abita bange fenwere la koliyaw ni fenwere de bina kono ma do ka keliya tara se degede la o be hadama de siran ko sobe de do be o be balolo mo fatu ni mama tara le ka sokono ni nana dugana na seza be wuli abe kalamani kare ka ya sumai ka sabarala ka laje alese no miya ka sokono noni ni sabara mbita noni ka sabara ko ni bena bara de wuli bolo de o keliya nation mafo keliya sobe li mafo nga ki janto ichela ka keliya la o nyini nedo nga ka wuli sobe hal na be nyege ko na biti kunde bu ka laje ale re laba ni ne bina toro
yor so na mina ka bulo kasode ola nay occasion soro dungo do kata kenemo o be ke bara jugo de ibi keliya nga dan hakela o muso ka nga janto ola muso ka nga do ka foka che magobe sanaula o de me ka tanu anyo de fiesa kuma damnena ka che tanu ka to ka wale nyumando ka fo imado e ma sebe yen so mo bonyata yen yere keta ni bay ni be do de faraka bara na kunta ke abina ke ka chaya na kumba ke fana abina do faraka wa muye muso famba chama ta tasuma kono ala kira yo fa sallallahu alaihi wasallam o kan nyumon do mbaliya kira ko kale